See pot ya, man, rice a go under dis ya pot ya, yuh know? See banana pot ya, yuh know. But dat bun up yuhself. Rain, see if yuh wet yuh hand and touch di pot cover, yuh know? See it deh. Man, dat a gwaan nuh, peeps. See chicken put inna pot. Brown soup, and dis a some straight chicken foot soup. Okay. KFC nuh have nothing pon dem a chicken ya. Here's the adventure. Go up, yuh know, peeps. Back at it again, yuh know. Here's the adventure, yeah. Gonna seh, here's the adventure vlog. See yuh mouth long. A mi seh greedy. Here's the adventure vlog. Subscribe and like, share the video. A listen to mi voice, and mi seh listen to mi. A listen mi seh, Look at mi from when di likkle soul or something. Oh, yuh wake up as soon as. Hello, good morning. Hello. No, no, no. How yuh treat mi, sir? And don't give your auntie from mi. That's a rough set. That's a rough set. So every day yuh favour yuh mama. Yuh know seh yuh favour. I get it. I get it. I think baby, it done big now. Why? What happen? Yuh right? And now yuh dis a grow and look like a big one. How what? A be a hide fi wi, man. Eh? A be a hide fi wi. Nah hide fi yuh, man. A hide, man. Just a reach, just a reach. Eh? Hey, Blackie, weh yuh run and hide fa? Yuh think yuh can hide from mi? Eh? Yeah, David boss. Yes, sir. Bless up, bless up, bless up. Yuh see? See pot ya, man, rice a go under dis ya pot ya, yuh know? See banana pot ya, yuh know. But dat bun up yuhself. Rain, see if yuh wet yuh hand and touch di pot cover, yuh know? See it deh. Along with the tips. No joke. Banana pot dat. See brown soup pot up dis ya. Oh, pork. Chicken. Chicken. No, man. If yuh come show mi it, yuh tell mi bout it. Yo, a pure ticks mi have down ya. Ticks like sand. All mi have down ya ticks, and dat mi have fi show yuh. Yuh know seh come catch mi since mi reach likkle, eh? Man, all dem everything, eh? Everything it ticks dem deh through, massa. Pure ticks. I'm gonna show yuh man di brown soup pot. And di chicken pot. Chicken fried. Man, dat a gwaan nuh, peeps. See chicken put inna pot. Brown soup, and dis a some straight chicken foot soup. Okay. So a big pot a goat soup. Goat soup. Cow skin and chicken foot. Oh. Cool, see dem a mek di bamboo seat deh. Tradition bamboo seat a dead yard. Dem a build it up deh so di woman a dig out di hole. I tell yuh seh wi deh way down inna two meeting. Aye. Two meeting wid dem, man. Which part wid dem? Oh, wi nuh know di name again. Dem have one place name Grass Piece. Grass Piece, yeah, man. I see Grass Piece. See sweet grape dem up on di tree. Yuh see a sweet grape? Aye. Ackee a pop off, everything deh. Yuh haffi go sample one. Next year, one house down here, so wi a build up di house pon di hill. Di first house up on di hill, and wi a go come out wid some more, yuh know? House weh people can live inna. A house weh people Can rent dem out down here. Catch mi soap inna di meat pot. Catch mi soap inna di chicken pot up deh. Yeah, man. Nika. I better seh catch it. Mi always catch inna something deh. Oh, wi. Boy, mi cyaan stand yuh. Yeah, man. Weh yuh tek him man sitting for? Mi a vlog, yuh know. Everything deh yah, man. Right, chicken. Say hi to the vlog. Hi, Auntie TT. Brains. Seh wah gwaan to YouTube, Brains. Auntie T. Seh wah happen to YouTube? Alright. Are you okay? But I didn't know. Wah happen to YouTube? Ah, yes. Hills Adventures. Hills Adventures. Bug. Hills Adventures. Love and honor. Come in, man. Seh wah gwaan to the camera. Hills Adventures. New. Something new. Have you seen it? Yuh know seh we talk out, yuh know, yuh know, man, every day mi see something little and new. Oh, I thumb drive out there. Uncle, Hills Adventures, alright? Yeah, yuh take mi in. Yes, man. Hills Adventures, auntie. Junior, weh yuh have fi seh to Hills Adventures? Seh something to yuh now, Hills now. Seh something to yuh. Watch, watch, watch your foot, watch your foot. Seh something. Give time, give thanks. Yeah. Soup a go, uncle. Yuh see how soup a go? Mix up yuh soup now, yuh see how soup a go. Dem want fi yuh picture in deh too. Yeah, man, see it deh, man. Dem want fi yuh picture in deh too, man. And we dat dem coulda use it mek some rum punch. What? Eh? Sure yuh subscribe to di channel. Where? Hills Adventure Vlogs. When? Hills Adventure Vlogs. Fried chicken dem pretty, man. That one, yeah. KFC nuh have dung pon dem fried chicken, authentic, yuh know, Jamaican style fried chicken, yeah. Use di turning stick fi turn dem. Yes, mek it good. Yeah, man. Yeah. Eh? Him cyaan bother. Run again, mi have this. Mi have this, Gary. Yuh think yuh afraid of it, right? Camera fi yuh work. Oh, when come now? Mi cyaan do wait, mi cyaan do waiter business, yuh know. Oh. Let me hold the cup there. Hold the waiter. That's a ladies' job, boy. You're doing the man's job. Oh, God. Yuh know seh mi nuh love car soup. Seh fi Miss Rose. And wait till yuh carry Russian. Seh fi Miss Rose. What yuh seh? Yuh a get it. Are you give away any waiter? Brother, let mi hold the camera, brother. Do what yuh haffi do, man. Go away. Server, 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 server. Server, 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 server. I tell you, fuck that. Sample. Take it on. Yuh can't bother run. Yuh can't bother run. Yuh done, yuh know. I run in front road, so mi come come. To yuh? No, auntie? I know yuh, mi a talk a cry. Mi see, mi see. But mi nah find it the right place. See, nah mek dem, nah mek dem fry too dry. Too dry. Fry too dry. Can't fool this a bwoy a one, man. Answer the phone, Kyrie. Yuh left di soup and come here so. Everything a catch, man. No, man, use that and use that. What do you need? What do you need? The other one, the man out fi kin over. Now we uncle. Seh fire heat too strong right deh so. Put more pan it. Yuh coulda catch three rope on that. Oh yeah, see, somebody fi fix di soup pan it and mek yuh catch three rope on that. Yeah, yuh auntie wicked. Boil it, boil dem. Dat a nothing fi boil right now. Oh, yuh want try. Tell mi seh mi try. What is your name? My name is Armstrong. Like, late man enter school over already. Wah yuh mean seh a late hours a now? Dan shoulda pitchy patchy. Mommy, right there. He shoulda pitchy patchy it. I mek him can't tek off it. Yeah, must pitchy patchy, 'cause when yuh hear this, yuh know. A dat I shoulda do, man. Party, man, yuh see that shit. My God, a now it takes dem a choose fi start work. Yes, yuh done time there. If a dem deh sitting deh fi catch di camera wid. Di ticks dem. So di ticks a work deh. A ticks dem if yuh look wid di camera. So every man know yuh a watch. Oh, Kyrie. Kyrie. I'ma try soup pot now. Try soup pot. I mean, Dante. Two frying left in night. How much is left in there? About two. Whoa, di one deh waan run away. A piece of him has do sell. Weh him a run a go? Yeah, weh him a run a go? Right out of mi hand. Kuya, two. Yeah, we wash dem off, man. Mighty God. Wash dem off. Mi nuh know weh dem a gwaan. So mi call yuh seh if yuh come here so. If a mi a do it, I nuh nervous, I get nervous, man. A two piece drop. Mi a come tek up it. Mi a go wash dem off. Wash dem off. Tek away one, Dante. No, yuh a show up. Dem inna di water, yuh know. Dem inna di water. Mi have to go down deh and come back. Tek dem up, Dante. Dante have burn up. Wait. Fire bwoy, turn up. A weh bwoy gone? No more soup nah share. Oh, Auntie. Uncle Eddie seh want two more soup. Show KFC how yuh go. Country style. KFC nuh have nothing pon dem a chicken, yeah. A true dem use egg with it too. Dem use egg pon it. Egg or no egg, dem nuh have nothing pon dem a chicken, yeah. Where something? Yes, egg flavor in it, yeah. But I think dem use the powder. Yeah. I suppose the powder deh. Egg powder. Yeah. Egg powder dem use. Yeah, one pretty color. Mi have on the water boat deh. Cover it. Good to know. Oh, now. KFC nuh have nothing pon dem a chicken, yeah. Come on, the ring. Come on, go take KFC now. Don't lie. So yuh see it a come on now. Every time. Now, put it back in the hole. Put it back in the hole. Wait. What that one dem mix so? Ask Bredda Brains. One cut this one. That's alright, man, it's on. It's on. So Brains, yuh first a test di seed still, if anything. Me? Brains first a test, if anything. Yuh see di bamboo dem go pon here, people sit down. Go right down on top. A wah gwaan now, so? A YouTube channel, a one YouTube channel. Hills Adventures, yuh have on service? Can give yuh a subscribe. Yuh nah pick up deh? Mi look at, look at mi. Everything mi a catch, man. Hold yuhself. All right, sir. I'm here, I'm here. Hold yuhself. Hills Adventures. Hills Adventures. Sister, wah yuh have fi seh? Hills Adventures. Hills Adventures, sister. I'm not afraid, that's what I can do. Mi done drink water, but mi nuh done wid it. One last thing. Sorry, I hope yuh pick up. Yuh see an extension on yuh hand, that's a correct pump. Eh? That mi a seh too. This a give mi music CD, eh? Yeah. What charge it? Oh, bagga, yuh know, this a one more bamboo. Yuh want another plastic, sir. Prime time! Jungle, jungle, jungle! Hills Adventures. So yuh seh, Junior? Same way. Yes, yes. Soupy and jerky. Yuh know mi. So mi kinda, man, great boy. A long time yuh see mi name, remember? Take off one fi him. Take off one. Who dat, Fire Sparks? Aaron bike. Yeah? Yeah, man. But one more fry left. What's up? But one more fry left. One a dem can't go in there. No, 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 put it, that won't be trouble. That won't be trouble, put the whole light in there. Oh, the solid in that pot. Solid. Be your friend. Cool, yeah. How are the Sparks? Seh something to yuh vlog, my friend. Update. So wi give dem a update. A lie? Dem fi know seh wi never bait. What? Wi a rhyme again. Update. No, wi never seh dat. And yuh a seh dat now. Gi wi a rhyme now. Listen, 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 di rhyme good. Talk again. None a dat. Mi catch it though. Girl dem thief out di lace dem out a sparkle Clarks and done chat. A lie. Fire. Fire cook all life food, yuh see dat? Yuh know, a little area sitting there, bro. Fully active, a do sell thing, yuh see it? Hills Adventures. Yeah, man, ever deh pon time. Mass do sell thing. Mass do sell body, dat my place. My funeral home. Hume Funeral Home. So big up Hume Funeral Home. Oh, our Hills Adventures. Hill Adventures. Yeah. So big up to di fans. 'Cause mi is a fan, yuh know. Mi glad today dat wi can actually support Deacon Matthew. Thing. Respect. Adventures. Mi nah look nothing fi eat yah. So nuh put no camera pon mi. Mighty God. Sit down pon di toilet and mek TikTok video, massa. Lord God. I relax. Yes, ready your toilet. No, boss. Yuh have video, yuh haffi mek it all inna yuh toilet. Yeah. Yuh haffi mek video. What yuh mean, man? All in yuh toilet. Yeah. get everything. The vegetables in there. And a grave man. It's a fi grave man food. I'll give it back to you. Are you okay, Devin? Two somebody else tell left round there. See you next one. Eh? Eat rice and peas. See, what yuh see happen to yuh knee? Mi knee sick, man. Oh, that's why yuh look thick. Mi fall down and lick out mi knee. Oh. Thick bad, man. Original bamboo walking stick, eh? Yeah, man, a class a walking stick. Class a walking stick. Yeah, man, big up a second cameraman, you know. One Russian, you know. That is it. Yuh catch funny already. How many? Mek dem share fi people dem, man. Gwaan, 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 gwaan. Some, gimme, gimme. Share fi some. Pickney dem, man. Share some fi di pickney dem. Yeah, dem little one, man. Di next little one. That's it. Man, look nice, man. Fried chicken, vegetable and rice and peas. Thank you, man. That's the story. Hey, hey, look, man. Get up. Hey, get up, get up, get up, get up. Wendy, come piece up. I thought we already. French fried chicken under the side, like a stew chicken, rice and peas and some fresh vegetables, isn't it? So look, still come on, pick me up, you don't get nothing, you know. Oh, that, oh, I think she. See, I eat. Yeah, man. That is it. Yeah, Russia, mi mek yuh close off here. Tell di people dem thanks for watching and dem ting deh, and like, comment, share and subscribe, isn't it? Dem style. You know, no. Thanks for watching yuh video, you know. Like, share, subscribe and comment, you know. Hills Adventures, we out. Oh, wait, yo. What's up, you know? Fully active. One tear, man, one tear. Yo! This a man I get go on, the man seh, "Let me lock back the box." Yeah, man, peace, that is it, isn't it? Let's go. Yeah, man.